Tapi kada maamalakan apa nang sudah, apa nang beriman tapi kada beramal dengan sesuai kadar iman tadi. Nah, misalnya orang itu gelisah. Nah, seperti tadi apa? Membaca Quran. Pokoknya beramal nang baik-baik, membaca Quran, kada tapi katuju. Baamal lah, pokoknya nang baik-baik kada katuju. Duduk di masjid, pina kada karuan, urang kamat hanyar naik, tuntung salam bukah, udah. Nah, ini munafik jua, tapi munafik kena kada sampai kepada kekafiran, tapi kada baik jua. Ada kalo? Ada lah. Kamat saminggu sakali ja ka masjid nih, hari Jumat. Kamat hanyar naik, tuntung salam bulik. Ada di urang khutbah diikuti, kemudian kena tuntung salam, membaca, berdoa, baca tasbih, macam-macam, hanyar bulik, hanyar kaluar. Ini orangnya gayanya Islam, gayanya beriman, tetapi nang memang makanannya orang Islam, makanannya iman, kada tapi berselera. Nah, ini munafik jua ngarannya. Tapi munafik nang kada menjerumuskan kepada kekafiran tadi, tetapi tetap kada bagus jua. Coba dibawai duduk di masjid. Wah. Gelisah. Dibawai duduk di majelis taklim. Oh, bilang hari mali tiga aja. Tapi kalau urusan nang kada karuan, dibawai misalnya dudukan nang bapandiran, batatawaan aja, nah, itu bilang kada cukup malamnya, kada cukup harinya. Dibawa bajalan ka pasar mana-mana, uma, gembira banar. Nah, ini urangnya Islam, tatapi kamunafikannya ada di situ. Kada bagus jadinya. Alamat munafik ada. Kalau munafik dalam kekafiran, kena hilang tadi tu pang. Makanya hati-hati hati kita. Hati kada percaya lawan Tuhan. Keadaan-keadaan Tuhan tu kada dipercayainya, jaka Tuhan kuasa, jaka Tuhan nang memberi kuasa, apa segala itu maatur, kada tapi yakin tu nah. Meyakinakan syariat daripada kekuasaan dan janji Allah Ta'ala. Buktinya usahanya cangkal, baduanya kulir. Buktinya bausaha cangkal, ibadah ditinggalakan. Kanapa jadi ibadah kada cangkal? Bausaha nang cangkal, handak baduit kalo jar. Oh, berarti usaha lah nang mahasilakan. Doa kada lah, minta lawan Tuhan kada lah. Artinya, baharap lawan, harap kayakinan kurang lah. Parmintaan kaya anu, Allah Ta'ala kada tapi diyakini lah mambari. Bilanya bujur-bujur kita baik dibarinya, kurang yakin lah dengan diri itu. Nah, itu kaina munafiknya bisa baakibat kepada kakafiran. Nah, jadi orang-orang, nah, mestinya orang-orang Islam nang hobinya itu kebaikan. Kaya kita nih, misalnya lah, beriman, Islam, semestinya kegiatan nang di kita nang katujunya, itu nang bujuran imannya nang bagus. Itu nang bagus. Di mana dudukan nang rami banar? Di masjid, di majelis. Di mana nang rami banar dudukan? Di masjid tadi. Hiburan apa nang bagus banar, nang rami banar? Qasidah, mamuji Allah, mamuji Nabi. Mendangar baca Quran, mendangar mamuji Nabi, muji Rasul, wali-wali, itu nang hobi banar. Ini mah, ini orang nang bujur-bujur imannya hebat. Ini imannya lain. Orangnya Islam, orangnya beriman, tetapi jauh banar melincing daripada makanan imannya tadi. Aneh banar. Nusia tapi makan rumput misalnya. Nah, napa ini? Nusia tapi makan rumput. Nah, ini pertanyakan nih, nusia kambing kah? Mestinya kan nusia nang dimakan itu apa? Soto, lontong, ya kalo tah? Nasi sop. Nah, nang itu sate. Nah, ini Rusia makanannya ini. Iwak karing, imbigi. Nah, ini Rusia, ini Rusia. Tapi kalau sudah kada makannya itu, apa nang dimakannya? Misalnya rumput. Nah, kaitu-kaitu dimakan. Ini perlu dipertanyakan, ini abahnya dan umanya samanusia atau saparuh binatang kah? Nah, orang-orang nang beriman sampurna, karamian itu mestinya dalam urusan nang jadi ibadat. Hiburan urang Islam mandangar pujian lawan Nabi, kada mandangar pujian lawan nang pacaran-pacaran itu. Nah, ini supaya ini kan banyak sudah wahini malincin kaitu. Kanapa hiburan kita urang Islam ini jadi kada tapi dianggap hibat lagi? Mestinya hiburan kita tuh mendengar baca Quran, hiburan kita mendengar baca salawat, mendengar urang memuji-muji kasidah wali-wali tadi, kemudian duduknya duduk dalam ibadat, pengajian, baca manakib, itu kegiatan nang rami-rami nih, itu tanda iman kuat. Tanda kadada munafiknya hidupnya tuh. Kakawanan pulang dasar nang baik-baik, nang pangaji, nang paibadat. Nah, itu nang baik. Ada ini kada. Dibawai ka pangajian balisah, dibawai ka masjid tadi balisah, hiburannya tadi nang bubuhan dangdut, dangdut itu haja. Kada hati kasidah-kasidah. Kakawanan pulang nang kada sumbahyangan. Nang katuju nang rami nih. Nang kakaitu aja. Nah, ini imannya katipa, imannya rusak, ada munafiknya di dalam imannya itu. Nah, ini sudah banyak nang kaini kita ini. Nang nyata hiburan ini nah. Ada nang tuntung tah bamaulitan, tuntung bamaulitan acara, bacara nang agama nih. Maka putingnya banyanyian. Banyanyian. Nyanyian nang jaka nang nyanyian nang agama nang atau nang urusan hubungan lawan Nabi, lawan Tuhan tu lah. Tu kita ampunnya. Ini kada. Nang kisah bapacaran itu. Nya gin lain dangdut tu lah atau apa tuh. Adalah kaingatan Nabi dangar itu. Kaganangan nang misalnya pabilanya nang kisah bapisah, kisah nang lagunya kisah nang apa tuh ngaran, kada bisa ja pang, tahu ja pang lah. Misalnya lagunya tuh nang kisah nang tapisah, lalu kaganangan lawan pacaran nang kawinan urang. Nah. Jangan kaitu tatawaan. Jangan kuciakan kaitu, itu kada bagus tuh, tatawa anjing ngarannya, bahohoho kaitu. Jangan. Ada aja sisanya lagi. Kada bagus kaitu. Tatawa biasa aja. Jangan bacampur balabih kaitu. Nah, ada nang kaitu. Jadi, banyaklah nang malincing-lincing kaitu nah. Kita ada hiburannya, ada udah. Baca salawat, baca Quran, itu hiburan kita. Hiburan nang menyebabkan kuatnya iman, suburnya iman, dan perasaan hati tenang, itu hiburan kita. Ada ini hiburannya nang rasa rami banar. Wah, mbah udah nang duduk rahatan maulidnya atau rahatan pangajian, kisah nang sakit batis lah, pina mauk lah kapala, pina anu mangantuk. Baya babunyi musiknya. Nah, nang dangdut teh tu lah baram cagat mata. Lalu kaya bairik ha bajugitnya tuh. Amuk balajuran. Nah, kanapa?